Halo, halo, na halo to kuń się łobalo i lepiej, żeby Farożowi kuń zdech. I teraz na początku szybka aktualizacja informacji, co się podziało. Może zdziwić was obecność tej pani o postawie Marit Bjergen w moim domu, więc co się stało? Na pewno pamiętacie Kingę z poprzedniego odcinka, tak więc Kinga z dnia na dzień postarzała się do tego stopnia, że była garbata, miała siwe włosy i obwisłe cycki. Także no, z racji tego zacząłem rozglądać się za nową partnerką życiową, bo tamta sprawiała wrażenie, że dużo już może nie pociągnąć. I znalazłem sobie taką właśnie Marit, z którą już regularnie bara i przychodzi bardzo często do mnie, ale fajna jest kobieta, bo sprząta, odnosi brudne talerze do mycia i w ogóle, tak więc zastanawiam się, czy może nie wprowadzić jej do chałupy i nie zrobić sobie z nią dziecka i w ogóle. A oprócz tego dalej robię tam, gdzie robiłem, dostałem podwyżkę, dalej często psuje mi się wieża, w zasadzie wszystko tutaj się psuje, no ale dobra. Do rzeczy, tak więc mamy godzinę sobota 12 w południa, moja postać jak zwykle idzie spać. To było do przewidzenia, bo on ma te takie dziwne odpały. Dobra, dość tego spania. Idź zrób sobie siku. Tak na marginesie nie wiem, czy kapnęliście się, że on zawsze siedzi. Czyli albo zawsze robi kupę, albo sika na siedząco. I obie opcje są wystarczająco dziwne, żeby przestać roztrząsać ten temat już w tym momencie. Kupiłem mu mikrowelę, kupiłem mu ekspres do kawy. Tak, jeszcze wleźć do... What the fuck? Kobito, czy cię pierę na mózg? Czy ty żeś ogupła? Siedza na sraczu, a ta... Jeszcze go podetrzyj, no babo. Proszę cię, to już nawet ciężko nazwać patologią. Dobrze, przynajmniej, że rączki myję. Tak więc z tą panią możemy robić od razu, tak więc dobra. To niech będzie. Plus 18 się najwyżej da do tagów i tak dalej. To jest tak, ej, chciałabyś się dupnąć? Ja, hopie! No i idą w bety. I teraz... Uwaga, zasłaniamy oczy i nie patrzymy. Plus 18. Żeby nie było, że jakieś zgorszenie czy coś. Tak, wy też przed współżyciem przeblekacie się w piżamkę? Ja, tak. Wy i współżycie. Dobra, nie było pytania. No. I on nie patrzy, zasłaniam oczy. Wy też nie patrzcie. To są takie świństwa. Później wam się będą śniły gołe baby. I się zgorszyć się będziecie. Także no. Jak już będziecie dorośli, to se gołe baby zobaczycie. Na Tele5 i TV4. Ale, o matko, ale świństwo, normalnie nie pacza. Aż ta sztepdeka tak łazi. Znaczy, ja nie widzę, że łazi, bo ja nie pacza, nie? No. Także i tak to właśnie wygląda. A co się stało ze starą? Powiem wam, że nie mam pojęcia. Po prostu z dnia na dzień przestała przychodzić do mnie i mam prawo myśleć, że po prostu, no, umarła. Była już w takim wieku, że po prostu jest to całkiem prawdopodobne. Także co? Ej, mam opcję na łóżku bara z. Mogę sobie wybrać, mogę ino z Alicją. A szłoby z 2 naraz? Ale to nieważne. Bez perwersji. Żemna się. Kofyja się szczylisz, a potem pójdziesz dżemać. Genialne. Ona se lubi poczytać, po seksie szczególnie, nie? Oni są tacy bez duszy, że oni bara wstają i na przykład on do sracza, a ta czytać. To jest dla mnie jakieś nieludzkie, no ale co ja tam wiem, nie? Z jednej strony, co ja tam wiem. Dobra, niech on się teraz zregeneruje, bo on jest z owdy taki ściorany, że po prostu... Nie! Czemu żeś pitła ode mnie? Głupia babo. Dobra, synek, dość tego spania. Już ma duże bardzo skille w gotowaniu. Także przyrządzę sobie wynkwintne dyniowe gnocchi. Nie mam pojęcia, co to jest, ale przyrządzę sobie, brzmi fajnie. W ogóle mógłbyś się przebrać na... przynajmniej codzienny, bo będziesz łaził w tej piżamie, którego znaczy w sumie u siebie w domu jest, nie? To tam to go obchodzi w sumie, ale z jednej strony to tak, no, nie wypada jednak. I zobaczymy, co ty tu będziesz ważył? Może jakieś case'a, może jajka, nie wiem co sam może w ogóle. No znów wytwarzanie, no on ma takie jakieś odpały generalnie, co? Aha, nie może zrobić tego, bo mu kubek przeszkadza. No cóż, to są... Wy też tak macie w kuchni pewnie, że jak macie taki dupny blat i przed deską postawi wam ktoś kubek, to wy już stajecie i machacie rękami i wołacie mamę, tatę, czy tam małżonka, bo nie wiecie co z tym zrobić. Ja tak mam, nie? Dlatego Simsy to jest taka realistyczna gra właśnie bardzo. Dobra, zmywaj i weź dokończ to jedzenie, bo pomrzesz z głodu. Z twarzy, no, systy debil, no cóż, ej. Przyszedł ktoś? Nie, mi się zdawało. Rób to jedzenie, no, już ci teraz nie zawadza. Kubek
to też nie wymyślaj. Waż. No tak, podnieś. Aha, czyli dał se to na większą deskę i ukulał z tego wszystkiego ciasto. Wygląda jakby chciał piec chleb. Ale domyślam się, że chleba nie będzie piekł. Dolał gorzały. Albo co to było? Zabejcował bezbarwnym. Polał krwią. I wdupcył do gara. Magicznie zamieniło się to w nudle. Zafyrlał drewnianą kielnią. Ziewnął. Zmęczony jest. Dolał zaś gorzoły. Także no. Widać, że lubi eksperymentowanie generalnie w kuchni. Myślę, że dużo oglądał pana Makłowicza. Może stąd też ta poza a la carski oficer. No, oczywiście udało mu się przy okazji zdupczyć kuchenkę. Co ty coś to w ogóle... Co to jest? To szczerze mówiąc wygląda trochę jakby to zwymiotował pies. No ale każdy lubi co innego. Nie, dobra, weź to żryj gipciej, bo nie mamy czasu na takie pierdoły. Jest wolna sobota, 5 godzina, a ty się zajmujesz Przyszła baba! Idź do baby. Puść babę. Zaproś do środka. Trochę kultury. Maniaku komputerowy, głupkowaty. On ino myśli o tych kartach graficznych i tych większych łonych. Dobra, Jerzech nie swój. Alicja Bocian, naprawdę, ale Bary ma 2 razy takie jak on, nie? To jest... Alicja Marii Bocian-Biergen. Dobra, co mamy jeszcze? Narzekaj na problemy. Nie będę narzekał na problemy, co ja jestem. Poproś o zostanie dziewczyną. Dobra, niech będzie. Zróbmy ten krok. Do zakochania 1 krok. Para pa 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 pa. W prawdziwości też tak jest. Ej, wiesz co, chciałabyś ze mną chodzić? Jasne, że chciałabym. O, to super, to jesteśmy parą. Też tak mieliście? Myślę, że... Tak, wy i dziewczyna, dobra. Co ja mówię? Może się oświadczę w ogóle. A, żyje się Inoros. Oświadczaj się. Niklaus Gis oświadcza się. Boże. To takie piękne. A tak naprawdę to chcę spłodzić potomka szybko, bo widać, że już niedługo jestem gotowy do przejścia na wiek emerytalny, a potem to już generalnie Lipton. A nie chce mi się tworzyć nowej postaci, dlatego trzeba szybko płodzić Bachora, żeby miał kto kontynuować przygody znamienitego rodu, prawda, Gizdów. Ucieknij i weź ślub. A można dziecko bez ślubu tak grzesznie? Na przykład pocałuję w policzek. No całuj zresztą babę, nie umiesz? O, jak się ten... Aż jej bicki. Normalnie aż bika widać, że przypompowała po tym pocałunku. Ucieknij i weź ślub. Nie chcę uciekać nigdzie. Nie chcę wesela, nie mamy znajomych. Kto niby na nie przyjdzie? Dobra, idźcie. Róbcie to, co umiecie robić najlepiej. I w zasadzie to, co mogę powiedzieć. No i tak to jego życie wygląda. No, kuchenka się pali, zaraz tu będzie pożar. A ci, jak zwykle, udają się w łożnicę w celach wiadomych. No po co te piżamy oni przeblekają? Dobra, nieistotne. I tak wygląda życie Niklausa Gizda. Przypominam, że praktycznie codziennie Simsy ogrywane są na live'ach, na streamach, na Hitboxie. W opisie macie link do Hitboxa oraz do Facebooka, gdzie informuję o tych live'ach. No i tak to wygląda. No i cóż, spuentować można hasłem bara bara i gitara. Dziękuję za uwagę, czymcie się pa. Und geht gelassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere Art.